Comment abattre un arbre avec précision? Ce bûcheron utilise une méthode ingénieuse et simple, en 4 étapes, pour contrôler parfaitement la chute de l'arbre. Étape 1. Une encoche est soigneusement taillée à l'avant du tronc dans la direction où l'arbre doit tomber. Étape 2. 2 entailles supplémentaires sont réalisées juste en dessous de l'encoche, pour mieux guider la chute. La suite va te surprendre, mais avant, n'oublie pas de t'abonner et de commenter. Étape 3. Une autre entaille est faite sur le côté droit du tronc avec une petite encoche en dessous. Cela empêche l'arbre de basculer de manière incontrôlée, comme dans le jeu Jenga. Étape 4. Enfin, une coupe à l'arrière du tronc est réalisée pour libérer l'arbre et le faire tomber exactement à l'endroit prévu.